Мин эмиэ инчэҕэй эттээх, тэбэр сүрэхтээх киһибин. Мин эмиэ хайыһа түһээт, ортоку тарбахпын көрдөрүөхпүн баҕарабын. Үөн тыллаах кэннибиттэн саҥарар, силинэн бырдаҥалааччыларга. Мин эмиэ көмүскэнэр позабар туран боковойдам апперкоттуохпун баҕарабын. Улуутумсуйан, киэп туттубут. Дорооболоһор дорооболоспот. Кыра-хара дьону сэнээн, тэпсэн, охсон тэбэн-анньан ааһар сидьиҥнэри. Мин эмиэ муннуларын тымырдыахпын баҕарабын. Алгыһынан арыаланыахтааҕар кырыыс тылынан кыылланар кырдьаҕастары. Мин эмиэ хаһыытыы түһэн баран, баттахтарыттан соһо сылдьан кырбыахпын баҕарабын. Сиэр-майгы диэни умнубут-тумнубут. Чэпчэки быһыылаах сэлээччэхтэри. Аннынан, айахтарынан аппаҥнаабыт чалларыҥсылары. Ол эрэн, бу баҕайылар илиибинэн даҕайан киртийэрим наада да. Хаайыы харамайа буоларым кыылаах буолбатах да. Ол да иһин саатар бу туран, көстүбэтинэн, бу маннык дьоҥҥо туһаайан, кокоска туттаран астыннаҕым буолуохтун. Уонна бу кылыс тылым үс бүк ыарыылаахтык салаан иэдэтэрин билэбин уонна эрэнэбин.